sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakanggan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin, patgan mi adumdumngag. Makablaawan kayo amin iti naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw. Sapay kumata da kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengag dito'y nanumo a programa tayo. Ti surat ngayon tay drama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpaylingad iti nagan araysa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nuadapan nakabalin na kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan araysa. Tubuak ti probinsya ti Nueva Vizcaya ngem iti agdamaket addaak dito'y Singapore. Nakapagsurat akmet tapnoy nakibinglay ti pakasaritaan ti biag ko, bareng kunak no makaibati met iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak man nga ro ti agsalaysay idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Kastoy man dagiti pasamak. Manang Leonor, pangaasip ka di at tulungan nak. Nikat, aping nga agsangit kamot tanading ko. Tsak nga minamuno sa dino ti papanak manang. Mariribo ka na una yan. Apay nga min aya, anya tinapasamak. Apay akil na at ipanagawid mo dito lugar tayo. Nag-apa kami ka ni Samuel. Kit pinapanaw nak iti pagnanagdan mi. Anya, ang apay, anya ti makagapo. Apay ako nam a pinapanaw na kati live-in partner mo. Nakababain ko mga ibaga. Nga masapo lamang mo ang manang. Anya nga min aya ti husto ang makagapo ading ko. Nakagastusak ngamin iti dakkel kwarta iti kumpanya pagtrabahok manang. Anya? Beta ti pudno. Indarom nak ti bus ko. Diyak kayat ti mabalod. Iso nga yung karigatak tinagpiansa. Kasta una ya pungtot ni Samuel. Gaputan nakababain ka no tinaramid ko. Iso pinapanaw nakmaten. Ay, unay. Awan na ti sabali ang pagkamangag. Iso asi ka tinapanunot ko ang pagpatulungan manang. Sige, sige. Agnaad ka pa'y laang nga ro dito'y balay ading ko. Agyaman ako na'y manang Leonor. Talaga nakasingsingpat ka. Awan anyaman na ading ko. Iso na laang tano sama, tani. At dadagiti katubangak dito'y balay mi. Awan manang. Awan parikot iti dayta. Tinapatag. Ada pag naadak. Anya, agyan dit yung balay ni Raisa ko nang bakit? Wala kay. Tulungan ta ni Raisa ta kaasimat. Wala nga amumot ang nagado tayo dit yung balay. Adala nga rodan datatang kananang apakpakanan ta. Ita, pag naidumpay lang matikabsat mo dit yung balay. Lakay, saan anasaya at agim imot. Tulungan ta ka din ni Raisa. Kun may sa, awan mo't sabsabali, takabsat kumot ni Raisa. Ure kumamat ano saan anak kaaramid iti basol. Kasanon, no makita dagiti pulis, kat mairaman ta pa iti kaso na. Okay ka numatan ti amin, lakay. Nakapagpiansamat ka nun ni Raisa. Kasanon no makaaramid manon iti basol, kabayatan ti panagyan na diti balay. Saan mo't siguro, lakay? Patsik adinan aramidan dayta. Mamati ak ang nagbalbaliwan ti kapsat ko. Ambom nga raw. Lakay, amin tayo kat adda karbangan ng agbaliw. Jak lapat yun na Leonor. No nailasag ng timadi nga aramid na, saan na mabalbaliwan pa'y? Lakay, di mo ko mapagpapadaan ti tattao. Awan mo't dakas na no ikanta iti gundaway ti kapsat ko, tapno agbalbaliw.
Awan nga minan sa bali ang papanan na. Tanatay mga rudan dagiti dadakkel mi. Ken ammumot adudwa kami laang nga agkapsat. Makamu ka. Ngam na bagbagaam na itakabsat mo. Tas saan nga agkamkam mali. Siyak ang mismo ti mangitulod ken kuha na iti pagbaludan no bilang lang. Saan ka madanagan, manang? Diyak ulitan tinaramid ko. Nagbabawi akong dayjay. Nasaya at mat nga rod ading ko. Ipakitam ang nagbalbaliw kan. Wan manang. Ay wan. Ala akong dagiti murang iyo ta ilabak. Ay na, saanan ading ko. Kano kalkalpas mo lang ang anagdalos dito balay. Ita, aglaba ka manan. Nakababain matkan kan Awan ti rumbang nga pagbain ng manang Leonor. Kaya't kalaang matatulungan. Tapno adamot sirbi ti kaaddak dito'y balayo Kita ang tiwalit ko, Leonor. Idulin mo anay bag. Tanay, delikado. Ha? Ni, apay mat adelikado asasawam Nelson. Ang mga numatakawan ta. Amom lang arudan nga dagtatakaw dito balay. Pag atapam ti kabsat ko, kasta ka di? Ay na, sana maliklikan ti agatap. Ta nakaaramid kat nga rod iti basol ti kabsat mo. Adda nga da posibilidad na nga aramidan ng tumanan ti inaramid na idi. Nagbalbaliwan ni Raisa, lakay. Nga ta, Nelson, sakit daytan, Leonor. No kita klase ti aramid, nariga ta na may kat. lakay. Isang awan kastay aganad. Oh, kita am ti wallet ko kunakmanan. Sapay adu ti kwarta alinaon na reta. Kan saan lang ti wallet ko. Aminan, anapapatagabanag diti balay. Amangan kit din mapukaw. Anya, Di mo ikoy-koyo giti grocery ti kapsat mo, ha? Amangan no takawon na ti koleksyon ni Jay. anya ka ka di Nelson. Di mo kumamo. Ay! Di mo isakit ti kapsat mo. Tagdadata mo ta nakabasol. Doble pa naganad ti aramidam. Sana ka po takabsat mo kat mamatpati ka mo tan iti ibagbaga na nagbalbaliwan. Ni Manong Nelson ti adda iti kusina. Madlawa sipsiputan nak. Ay. Una yan ti bayaw ko. Talagan sa adi na kaya't ti kaaddak dito'y balay ta. Kasla bantayan na dagiti garaw ko. Idi na minsan, nasiputak abilbilangan na ti kwarta na iti wallet na. Santo kumita kanyak. Diyak mo na niya ti kayat na pagparangan. Ituloy ko man langan ti aglaba. Baybay aklatan. No pakaragsakan na ti mga sipot kanyak. Di iso ti aramidan na. Basta siyak. Awan madi nga aramida. Gumatagak man iti bagas barawk. Mano akilaw na na. 5 akilaw. Tay man nalo ng abagas ti itid maw nakaw. Ay, wala na. Iso na lang, ta medyo nangina. Ay, sana balin anangina baraw. Basta nalo nang. Oh, sige nga rod na. Mano akilo ka din ti kunayo nga alain nyo? Ikanak iti 5 akilaw baraw. Oh, sige. Mabit lang, ta mga laaki dya unag na. Ah, nay. Apay nga iti unag pailaan. Apay, saan aya mabalin adituyen ayan tinaka-display? Ay, kwa, na. Pang-display lang ngamin na kita. Di kay ka di madanagan, tay sumot lang ti alaak idya unag. Parehas mat lang iti naka-display di tiruar. Sige, agawaam nga raw baraw. Wala na, mabit lang. Ay, tinaglakwak itangal daw bakit? Inkanto man kit di ibang ko? Ni, ado mo tinaglakwam lakay. Ay, siyempre Apay ano siyak ti agbantay ije pwesto. Awan kasta kadakkel ti collection ko. Ah? Ay, kapoy ka nga glako bakit? Ang mga no di mo amo ti agayam iti customer. No siya kagat, ay ayabak amin na lumabas. Naira na lang siguro nga ado ti gimatang.
Iso adakkel mo tinaglakwam. Depende ti diskarte ko nakmanan bakag. Ola, idulin mo kit din day ta kwarta. Agurnong tang agurnong. Agpabak ng taman kit di. Naimbag nga oras mo, Barawk. Kastamat ka na kayo, nana. Anya ka diti maipay ko ka na kayo? Kwa, Barawk. Gimata nga idinaminsan nga aldaw dito iti bagas. Kunam analok nang agam nagtangkan matintad mo. Sapay nagngina. Anya? Ay, amangan mo no sana dito itinagatangan niyo, nana. Dito'y nga raw, Barawk. Kansi ka mismo tinaglakaw. Ay. Saan ko nga ugali ti agsaor, nana? Si ka nga raw tigim matagak, Barawk. Saan nga rin siya? Apay ayang ay pilit siya. Saan ko nga ugali ti agsaor kunakmanan? Ala, kumano kayo dito? Makadisturbo kayo karag iti gumatang. Sa dino ti papanam ading ko, nakasukat ka mat. Mapanak man mangipasa iti resume manang. Bareng makastrekak matan iti trabaho. Anya trabaho ngay tap applya, mading ko. Kasya iti may sa amol manang. Kastaya. Uwan manang. Sapay ko mga ron ta makastrekak kon. Iti kasta, makatulong akmat kada kayo kan ni Manong Nelson. Ay na, di mon panunutan day ta ading ko. Mababainak ngaminan kada kayo manang. Jakmat kayat ngagnanayon latan apapakpakanak kada kayo. Ay na, nasyakla ang amay sa. Awan mo't kat parikot ading ko. Pasensya amlat ako man ni Manong mo Nelson. Tano maminsan, tila may bagbagana. Makapasair ti pa nagsasauna no kwa. Awan kanyak dayjay manang. Maawatak mat. Ken maysa. Pudnumat ang makipagnanaudak lang dito'y balayo. Pasensya ka na talagawan. Sapay ko mataw awatem latan di asawa. Uwan ka di manang. Awan parikot iti dayta. Anay ko, nagsakit ti ulo. Ni apay nanang, agoyak kayo matan. Ay, wanarotan ako. Kasta unay sakit ti ulok. Aguri ko raksa. Nandapadapan kayo man. Nabara kayo ngagpaiso Ay, di siguro pa nakarbis ko idi kalman. Mabiit na ang tamanga laak iti tumarin nyo. Apay, agan ano ni nanang, bakit? Agurigor ni nanang lakay. Ay, adan tumot ngamin malas dito balay. Isong agsakitan ni nanang. Anya ka di maninday ta nga ibagbagam Nelson. Pudno mo ti bagbaga. No, apay mo't ngamin nanang paspasang bay kay ti malas dito balay. Surong kon. Nay, sa dino itayan tinangikak iti pitakak. Awan mo't dito yun. Dito'y laang mo't tinangikabilak. Ay naglukon. Awan mo't tan. Apayan. Itay pa adi kay makaid na dita. Apay. Ano ti birbirokan nyo nanang? Kuha anak ko. Berbero kak nga ron ti pitakak. Dito'y laang mo't tinangidiswak. Ang awan mo't tan. Ay sos. Kunak mo't ngamin ka na kayo, asan at tila pangidis-diswan nyo. Nang runa kat adasimang pa'y nagtatakaw dito balay. Ha? Ang mga nudakkel pa'y agatad ti karga na rin dyan. Ay sos, awanan napukawin. Ha? Ay ikwa, saan mo't kiti anak ko? Barbarya laang ti karga day chay. Iso na laang taday jay titulbag ti aparador ko. Dayto'y kaditi pitaka, berbero kanyo, nana. Ha? Ay won balasang ko. Day nga agpaiso. Sa dino tinangalaam. Nakitak ijay banyo, nana. Ay won, malagip kon. Indisok itay itirabaw ti washing machine, idi na panak mismo. Imbag ko naman, tawan kwarta alinaon na itapitaka. Tano adda, ang mga nusaanan ang naisubli, nanang. Ha? Pag ko naamat ngay, asaan amay subli.
Kat dat tayo laang mati adda dito ibalay. Day nga rudket. Tayo lang nga ruden. Nga mapukawan tayo pa'y laeng. Day tinakaskas daaw na nang. Jay bayak ngay, Uncle. Barya sa asawamot. Kat nintad kon. Awan pa'y mat, Uncle. Awan pa'y tiintad yo. 5 gasot ti kwartam. Sana ya? Intad kon ti bariyam a 150. Ta 350 kat ngarod amin ti balor ti ginatang mo. Ala, 1,000 ti kwartak, Uncle. Ay, di nakman lukon si Kang Obeng. Ulawon nakit din. Saan kayo aluklukpon, Uncle? Pudno ti bagbagak. 1,000 ti kwartak. Kan awan pa'y tiintad yo asuklik. Di nakulawan ko rakmanan. Ala, pumanaw kan. Tani, ado ti customer ko. Basta intad kon ti bariyam. No kasta, pumanaw kan dito'y balay, ading ko. Wen manang, kasta nga minti kayat ni Edward. Agawid kami kanun ija lugar da. Iti kasta, makapagkalaysa kami matan. Ay katsi ka ang arod, ading ko. Sapay ko mga rod tamataginayon matan ti kinaragsak yakin ni Edward. Saan akas lakin ni Samuel? Basit lang ang abidot mo kat sininaan na kan. Ay, wen nga rod Imbaglangan, tas saan kami anadaan iti anak. Angam, anya kay nga rod. Talaga siguro asan ada kami ti para iti tunggal may sa ni Samuel. Sa bagay matkit di Ay kat umay kayon tulat tagpaspasyar dito'y balay no at dawayayo. Wen manang Leonor, ket agyaman ak iti kinaanos ken kinasingpat mo kanyak. Kabayatan ti panagyan ko dito'y balayo. Awan anyaman na, ading ko. Namnamaam ti panagpasyarminto ka ni Edward, manang Leonor. Nasayat mo, tapi manaw gaya man ti malas diti balay. Unay ka, Nelson. Awan lang arudan gay tao dito'y balay. Ngam kastapay lang ang ti panagsasaom kan kwa na. Katak pa sumat, isuti ng isang bay ti malas diti balay. Agasa man ti kwarta ti kumpanya, ginastos na. Ala, Huston, awanan ti kabsat ko dito'y balay. Iso apang nga asim tasardangam kumamatan. Oho, ti kunamket di. Isakit mo ti kapsat mo. Agdadata lang arudan nga iso tinakabasol ngam isakit mo pailaan. Makarengreng kan, Nelson. Kas kalatay agitlog nga upang aputak-aputak. Limalakyan ka pa'y matngarod. Ay, bita ka man lang. Nene, kat di nakpanawan dito ya. Agsubli ka dito. Leonor! Leonor! Laimbang oras mo, Barok. Kastamat ka na kayo, Rata. Anya ti may paiko ka na kayo? Orang tinsukli mitay kanya. Ne, anya sukli tidak na kamatin nyo, Tata? Kat no saan kayo matagimat gatang kanyak? Gimata nga kitay, Barok. Dahito'y manti ginatang kau. 2 kilo abakas. Asukar, mantika, ken kape. Sangaribaw di kwartak. Kunam itay at 280 amen ti balor na gitaw. So 720 pa'y kumatisuklay. Ang indibilang at tinted mo kabayatan ti panagnak. 220 lang may. Kurang iti 500 ti insuklim kanyak baraw. Ay! Di nakman pagkakabawan si kaalakay. Jak ugali, ti mangloko iti para katao. Iso apumanaw kan dito'y, no di mo kayat ang mga yabak iti polis. Anya, ang barok. Nuko na ka pumanaw kan! Ni, apay nga Di mo laging bagan ti uyak mo na Nabayagan day taan. Aging bagak tulat tabakas. Apay no kuyugan ka laangan ama pa nagpa-check up. Saanan bakit? Agpaparehas tuman mo't lang na iti agas nga resita da. Aging bagak tulat ta ka di. Ang sabalin ti itsuram lakay.
Agimbag tumot lang ko naklangarunan. Sayang lang ti kwarta mapanagpatsikap. Ang ay na, nagunog ti uyak mo lang ay. Daran samot ng tinsarwang Nelson. Uwan nga ron, bakit? Malit samat nga paisuday ko yun. Tinasayaan, mapantalangan iti doktor. Kasano da ito yan, Nelson? At nakanumat lang cancer mo. Uwan nga ron. Diyak pa'y kaya't timatay. Ay, kanang kanarang ka, anak ay. At naasi ni Diyos. Amo ka di nakabaybayan. Dos-dosan nakasaabot din ti Diyos. Agapay kay panagsasaor ko. Kinapuno na. Nagsasaor ako ti grocery. Nangarunay ti pagtagilakwan na ti bagas. Ano, ti kinuskusit ko. Bakit? Pangasim baka sulungan na ko mga karara. Tapnoy kanak pa iti Diyos. Iti gundaway ko magbaliw. Kaya't ko pa iti agimbag. Bakit? Kumusta kayon, Manang Leonor? Ha? Raisa, ading ko. Siyak nga rod, Manang. Ay na, dandan di kan nailasin ha. Kas kamoy lang aminan doon niya iti kas na alangham. Anya? Ni Manang mat, manula ang abulan at ita nagkita, di na kun malasin. Pudno ti ibagbagak ading ko. Nagdakkel tinagbaliwam. Limok magka, ng bagbagay mo. Ad-ada pimintas ka. Imbag man ta nakapasyar ka, ading ko. Wan Manang, asidag nga min dito'y tinakiseminaran ni Edward. Iso simuro takmatan Kastaya, ading ko. Wan Manang, kat kumusta kayon? Ni Manong Nelson ngay, sa dino ti ayan na. Ay, dayjay. Aday ti salat mi. Masakit ni Manong mo ang Nelson, ading ko. Anya? Ne, kaano ba'y Manang? Kan, anya ti sakit na? Ay na, agdudo maasakit ti kimpat kan kwa na ading ko. Complicated. Iso at akalan ti kimutungan na. Umay ka na. Mapantay ti ayan na. Agyaman ititulong mo, Raisa, ating ko. Mabainak ko maamangawat iti daytoy. Talagang amin nakasapuran mi ti kwarta. Nangarunak nagngingi na nagiti agas ko. Awan anyaman na Manong. Agpaimbag kayo kiti. Pagkawanan na ko ma. No pinagsasawan ka iti agkakadakis. Tikin na po na. Siya gayam ti maniti aramid na. Ba nagkapagpababawayak ita. Manong Nelson, Imbagbagak, amalas ka. Gaputan na kaaramid ka iti anomalya. Ngam nakarkaro pa iti naramid ko ngam sika. Nagbalata ka amin kanya, nagitimbag-bagakan ka. Isasapay ko mata mapakawan na ibag, Raisa. ay na. Lipata mong dayta, Manong Nelson. Nabayagan ang napakawan kayo. Tikat di pa naging bagyo ti panunutan nyo. Ipas nagyo ti agkararag. Tapno silpon pa'y ti Diyos ti panagbiagyo. Huwag nga ron kumaaning ko. Kaya't ko pa itiyang biyag. Iti kasta, masulnitag ti ado anak kuranga kiti padak at tao. Dakkel ti asi ti Diyos, Manong Nelson.
Amok kan mamatiak apakawanan na dagiti nakabasol kan kuana. Iso adi ka kumamapukawan itinamnama. Kasta ti ugali ti kakaisuna abayaw ko. Tinagtagibas sitnak idi, inoy uyaw nak, ngem nakarkaro pay gayam ti madi nga aramid na. Banag nga ikarkaro na aging gaita. Kaasi ti Diyos, nakaabrudak met, ket makunak anapintas ti trabahok ita dito'y balasiw taaw. Kas panang subalit ko iti kinasaya at ti kabsat ko, binulan amang tedak iti igatang na iti agas ti asawa na. Nabati met ita Pilipinas ti asawak ken ti dua nga anak mi. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Raisa. Ken ka pagayam, Raisa. Numaminsan talaga nga ado dagiti nalaing nga agdalaw. Dalawan dati kamali wenno biddot ti padada a tao ngem di damat dalawan ti mismo abagida. No apay met ngamin nga adda dagiti kasta a klase ti tattao. Imbes at tulungan da ka amang ilintag iti nagbitutam, saan met ta nakarkarukit din nga uyawan da ka. Tagayam nakarkaro pay ti bulok nga ilemlemeng da. Kunada nga rudan ti tao a mairuruman, Diyos ti manarakan. Alakastan pagayam Raisa, kat pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod ken ipagayam tayo a Kristi ti Santiago Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan a Kristi. Naawi sakmet a nagsurat tapnoin nak ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas nga amok a makaibati iti adal nang runa kadagiti padak a nasukir nga anak. Miss F, agmay may saak laeng nga anak. Sakto laeng met ti estado ti panagbiag mi. Din makkelak ama ited amin ti kayat ko. Nasing petak met ti kunak. Natulnugak kadagiti dadakkel ko. Iso na laeng ta idi nagayatak na iturod ko asinukir dagiti naganak kanyak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Hi, Christy. Hi! Ay, agyaman nak, simangput kamot laengan, Patrick. Itayak pa'y nga gururay dito yan niya. Kwa, sorry, sweetheart. Binulod nga ni pare Dexter ti motor ko. So, medyo naladawak. Okay, no problem. Kat sa dino nga rod nga iti pang-date ang kanyak, sweetheart. Ha? Sikaman kat din, usta dino ti kayat mo apapanan, sweetheart. Makaamukan, Patrick. Basta kayat ko ti agrelax si tangal daw. Di kan sumrek iti pagadalan nyo? Saanan? Masaduta kun nga gadal. Okay. Mapantangarod ag happy, sweetheart. Wen, sweetheart. Di kagdanag. Ta sumurutak ken kay ti sa dinuman apangipanam kanyak, Patrick. Okay. Lumugan ka nga rodan ni ti motor ko, tamapantan. Okay. Naimbaga orasyo, tatalito. Apay,
Anya ti masapul mao. Ay kwa, dagasag ko man ni Kristi, tata. Nagtulag kami ngamin na rumor kami ita. I-date ko man ti anak yo, tata. Sana mabalay. Ha? Talaga napuskul ba ti panagrup-rupa man ya? Imbagak lang arudan ajak kayat ti artag ken adik apaki asawaan jay anak kau. Apay, narigat ka di nga awaten dayta? Ha? Ni tatamad. Pudno nga gin inumak ngem sa anak mo't nga artag. Kang ronan ti amin, sa anak nga adik, tata. Ay, awanan ti adupay asaw. Pumanaw ka kitday. Di mo disturbon ti anak kau. Ta madamang agrib-ribyaw. Ken maysa, ano ti matrabaho dito'y balay. Ket kasano nga rudan nga kinagtulagan mi ni Kristi, no di yung palubusan na rumor, tata. Loko nak, pumanaw ka. Pumanaw kan. Ta manganon niya pa'y ti maaramid kukid ka. Ala, panaw! Patrick! Ha? Kristi, sinurnak? Juan! Linibasak ni Tatang. Anya? Abangan mo pirugan na ka ni tatang mo. Uray marwan tayo jala kay. Masurunak. Paritan nakit din na makinayat ken ka. Ha? Di nak ngarog ka no kayat aparakin ka. Siyak mo't ti makiasawa. San mo't nga iso? Loko ka talaga. Pasensya ka na, iti panagsasaw ni Tatang ko, Patrick. Hindi ka madanagan. Nakasagana ak amang sukir kadakwada para ken ka. Ay, ayatan ka nga minunay. Diyak namin kaya mapukaw kay tibiyag ko. Oh, agyaman na Kristi. Ay ayaten kamot unay-unay. No kayat mo, agden natan. Diyak ngamin kayat ang maagaw na kapay ti sa balikan niya. Sige, Patrick. Mayata kiti dayta. Ayos! Nagturugam inirami Kristi. Kwa? Ijay balay da sina, Tatang. Ulbon, Ha? nagturugam inirami kunak. Kwa? Sumungbat ka! Ijay ayan da, Patrick. Hoy na! Para manan kansan! Sige! Sige Padasan nyo timang kabil kanyak, tapumanawak. Anya? Sana ka mang rabrabak. Panggabdak akabilan? Sige kabilindak, tay darum kayo. Una yan, tikas ta panagsasaom, Kriste. Di nakmata ni kabilangan nga amam. Una, tatidak mo't maawatan nga anak yo. Ipaidam yo, ti ayan tiragsak ko. Talaga nga ipainam may, tamumimad apakaisag makam. Imub ubingan ka, ngamday ta asawa kit din ta dadi ta panunot mo. Addan to pa'y 15 years old ang makias-asawan. Siyak tulakit din a 20 titawan na. Ubing ka pa'y anak ka. Agadal ka pa'y nga umuna. Bayam ti asawa ta makauray day ta. Masaduta kun nga agadal, Tatang. Makiasawa akon. Tay sumut lang ti papanan na dayta. Kriste, Nobyo ko ni Patrick. Kat nagsaritaan min ti panagden nami. anya? Mayat kayo man ken saan. Awanon ti mabalinan nyo. Ngamin, addan na pasamak kada kami kan ni Patrick. Iso nga agden na kamin, Tatang. Agyaman na, tatinungpal mo ti karim, Kriste. Iso na lang, tama nga no, pilitan data apag sinaan na iti dadakkel mo. Sapayan nakais-istrikto ni tatang mo. Awan ti rumba nga pagdanagan, Patrick. Siyak ti makaammo kan ni Tatang ko. Okay. Imbagam dahi ta, sweetheart. Wen, kunak lang arudan. Naimbagken ka, Tawan dagiti dadakkel mo amang bibiyangken ka. Siyempre, adda da iti abroad. Isa maaramid kumot amin na kayat ko. Oray, ag naedda ni dyan. Basta paw-pawitan daklakit iti kwarta. Okay kanya ko. Sana all. Oh, ket kasano? Ag naed ka nga rodan, iti balay. Wen, Patrick.
Dayta okay lang ken ka. Ay, katuan ah. Okay na okay kanyak. Saan ka nga rodin nga gawin iji balayo? Taag din natan, sweetheart. Uwan, ang agawid akpay laeng tay nakalaan dagiti badbadok, sweetheart. Nay, apay yan anak ko. Sa dino ti papanam. Apay nga gimimpaki kamutan. Pumanaw akong dito'y balay nanang. Anya, sa dino nga ti papanam. Agden na kamin ka ni Patrick. Anya, agdan na kayon kunam. Wen nga rod! Tagulit kayo mat. Kasano nga ti panagadal mo anak ko. Nagsaritaan min ka ni Patrick dayta abanag. Di kay agdanag. Ituloy ko lahat ti agadal nga uray makiasawa akon. Isublim na kita badbadong iti kabinet mo, Kriste. Pangasi yu tata nga, nanang. Itid yun ti wayawayak. Balasang akon. Di yu kumamot iparit ti banag apagragsakak. Agadal ka pa ay. Inton makaturpos ka, uray aramidem ton ti amin na kaykayat mo. Pudno ti ko na ni tatang mo anak ko. Pag-aasim, saan kumamot anatangkan ti ulom? Ay basta! Siyak ti matungpal, tatang, nanang. Palubusan dak. No diyo kayat aguraan kayo aging katungpal biyag ko. Kristi! Alya. Nalawag tinangig yung nanang, tatang, ha? Mudak mo't siguron. Sa anak amang rabrabak. Apay nga ta, nagbalidbat ten asukir ti anak talakay. Bakit? Jaklay pagarup amay turid na tagayam asong-basong batan iti kasjay. Rabiin, bakit? Maturog tan. Huston na ita pa nagsangsangit mo. Saan tamot nagkurang anang bagbagakan kwa na? Pinadakkel tamot iti nasaya at asursuro. Gamapayakas jay matan. Kala at ti panagbaliw na. Ay, naitamat nga ron tinamdamagak iti bagay. Bakit? Madanagan iti anak talakay. Nalabit ang na-influensyaan iti dadya Patrick. Anyangan nga tati kasayatan nga aramidan ta. Kasanon ti panaganal ti anak ta. Sayang mat no saanan nga agtuloy nga agadal. Bala, maturog tan bakit. Bayam, naipadas kung tumanan ti mapan iti balay da Patrick hinton bigat. Mapan kusukunan ti anak ka. Agawit tan, Kristey. Diyak kaya tatang. Pangaasim ka di, at saan anatangken ti ulam. Amom ka di, saan anakaturturog jay inam iti rabi eh. Gapo iti kapapanunot na ken ka. Baybay andak ko man tatang. Di kaya agdanag. Awan ti daka sa mapasamak kanyak. Nasingpat ni Patrick. Iso nga awan nga rod ti rumbe nga pagdanagan nyo. Kin may sa. Kabaila kon ti bagik. Saan akon nga ubing tatang. Sa dino tayan ni Patrick, ibagamtag sarita kamay. Apay tata, anya ti pagayo kanya? Iawit kon ti anak ko. Ubing kayo pa'y. Saan nyo pa'y akabaalan ti agpamilya? Agadal kayo pa'y kuma. Ni Kristi ti pangibagaan nyo ti day tata, sana siyak. Basta dito yakon balay da nga agnaid tatang. Iso apang nga asiyo gawid kayon. Sana nga agbaliw ti panggadeng ko. Agpagpakasyakan ka anak ko. Agadal ka pa'y kuma. Sana bali na ita asawa ta makauray kung nakmanayin. Siyak ti agpakpakaasi kada kayo tatang. Pangasiyo. Itid yun ti wayawayak. Ang anak ko. Di kaya danag. Sa anak nga agbisin ditoy. Aday jay abroad dagiti dadakkel ni Patrick. Binulan da nga agpawit iti kwarta. Iso nga awan nga ro ti parikot iti pagbiag mi. Agin inom ka manen? Basilang, sweetheart. Pangpaturog. Okay. Mabilang pagpilyan ka. Asino ti pilyan?
Siya? Wano, dagiti dadakkel mo. Sika, syempre. Sika lang nga rudan ti pinili. Agbiagak nga oray awan dagiti dadakkel ko. Basta, adakay iti biag ko, Patrick. Oh, agyaman na, Kristi. Talaga gayam, anapatigakan ka. Unay-unay, Patrick. Sika ti biag ko. Sika ti amin ko. Numapukaw ka iti biag ko. Nasaysaya at laangan amapukaw akmatan dito'y lubong. Ay ayatan ka ngamin unay-unay, Patrick. Ay ayatan kamat unay-unay, Kristi. Kumusta nga tanjay anak talakay? Ay, yak amo abakay. Baring ano nasaya at ti kasasaad na hiti din na dadya Patrick. Anya nga tano, mapantamanan ang lukuyan nga agawid. Ay nabakit. Namin anon ngay naramid talayta. Ngam talaga natangken ti ulo na. Awanan mabalinta. Ay, Lito. Namin ano matan na binagbagaan ta. Agam awan latta. Natangsik pa yan. Isa pa nagkunak at baybay antan iti kayat na nga aramidan. Ay, Saan tamat ang nagkurang anang bagbagakan kwa na? Inaramit tamat ti pagrebengan ta kas dadakkel na. Isa makaamumot ta ni ti biyag na. kasanunto lang at ang timasakbayan na. Nagruna ita ta nagsardeng matan nga giskwela. Ay, bayamon bakit? Kas jay nga ron ti kayat na nga aramidan. Awanan na talaga ti maramidan ta. Bayantan na mga ramid iti kayat na. Papanam, Patrick. At daoting may ngagbabarkada. Ay, kasta ka di. Well, ikuyog ka kuma. Yung pasig kami matalalaki. Iso magbatikan. Okay. Anyan to nga oras nga iti panagawid mo. Ni, jak pala nakapampanaw ng ti panagawid ko adagos ang ti ibagbagam. Aha. Basta agtalinad ka lang iti balay. Di ka rumrumar. Urayan nag aging gasumang petak. Sige. Ang di ka unay agpakarabi, Amo mo tadandani ako naganak. Wen, unay ka na ya. Sige, tama pa na kon. Agrobot ka lakay, darasem. Right. Kapay bakit? Intaray da kano iti ospital ti anak ta. Anya, apay ka daw. Jakam mo nga maamangan no aganakan. Ay, aganak mo't lagayam. Kunaklakit din no anyan tinapasamak kan kuana. Agrobot kan ta inta kitaan di anak ta. O sige, mabitlaan nga ron tagsukatak. Ay na, naglukmal ti apo ko talakay. Wali nga ron bakay. Kita ba? Kaing-ingas unay ni Kriste di ubing pay. Wali nga raw. Ay na, kastalat tantiro pa ni Kriste inimpas nga imaw. Nanang. Tatang. Nasaya at mata nakariing ka anak ko. Mabitlaan Igawan ka iti ka na muain. Agiamanak, nanang. Inlutuan na ka ti native amanawk. Naimas na ita. Kaaduam ti kanam tapno agsubli ti sigod apigsam anak. Uwen, tatang. Kat agiamanak. Atay ta, nakaturugan ti anak ta, Kristi. Malang, ipaida mo ni ti krib na, Patrick. Well, Narna ka na dagos. Uwen, tanabsog. O sige, tamapanak matan. Papanam ka trabiin. Kasangay ngamin ni Harvey ita. Pagbigyak tapno saan ngagpasugnod. Anya, ang awan ka duwami kan ni baby dito'y balay. Pangaasim, saan da kami kumamot na panaawan? Mabiitak lang. Sa anak ngagbayag dyan. Agsubli ak metla nga dagos.
Itay dakpay lang orayon. Ay saan? Di ka mapmapan. Di nakpagpungtutan, Patrick. Oy, Kristi ha? Di nakpangpangta na kasta. Tapisin kan tupay. Anya? Sana si Kati makalapod kanyak. Patrick! Agsubli ka ditoy! Patrick! Imbayak, takayat ka makasarita, anak ko. Maipapanmanan iti anya, nanang. Anak ko, adan anak mo. Ijam ko man ti mapan makiin-inom. Asino manan ayati nakadamagan nyo iti dayta, nanang? Saan ang masapul ang maamuam, anak ko? Basta, adan na kay baga kanyak akanayon ti iruruaryo. Kat nabarbartag kayo nga agawid. Abay, aya makibibiyang kayo launa yan, nanang! Ah, Kristi. Amok mo ti aramedak, nanang! Ken maysa, sa anak mo dadumaw dawat kada kayo iti pag-inom ko! Ibagbagak laang ti pagsaya atam, anak ko. Kaasi mo ti anak Gusto, ko. nanang! Diyakon kayo tadenggan pa iti pagayo! Ulit ka? Saan ko adaw-dawatan kada kayo ti pag-inom ko? Dagiti dadakkel ni Patrick ti mangmangted iti kwartami. Isu apang nga asi yun, nanang. Saan da kamin apakibibiyangan? Ay, awanan lakay. Talaga saanan ang may suro dyan, akta. Namintakal as suker. Di na kaya't ti mabagbagaan. Wal nga ron bakay. At adapay kit din ati mangsit manipur nagdenadan iti dadya Patrick. Kaslawanan apulos ti kasapulan na kadata-dadakkel na iti kasjaya panagsasauna. Ngala, bayamon bakit? At adalang agsakit tinakam mo no iso ti pampanunutan. Ikararag talangan, nasapay ko mata makaamiris mutlaang ti anak ta. Duan ti tawen ti anak ta, Patrick. Ang maging gaita, nabisyo kalata. Pinagsardengnak nga aginom, ken agsigarilyo. Ngam, sikamot ti di mo isardeng dagiti bisyom. Rugyan na kadimanan na sermonan? Amumet ajak kayat ti masersermonan, Kristi. Patrick, Di dakto pa sermonan nagiti dadakkel ko. Sikan tulakit din. kasanugayam ti kunam a panagkasarta. Agkasartan iti kasta, agbalin mo ten alegal ti panagden nata. Kasar dita sa asawam. Tunggalagsaw ka, kasar, makauma. Patrick, Tapno ibagakan ka. Awan iti bokabularyok ti kasar. Sige, tama panakon. ni, papanamanan nga Adda papanak, saanan anas ka na mamwam. Marabyan ka kadimanan? Anya nga ko man, marabyanak. Sa anak mo't ngagkurkurang kada kayo Itad kumot amin ang kasapulan nyo. Awanan, nagbalbaliw kan Patrick. Saanan akas idi ti kinalailom kanyak. Maiturad na ko nabugbog kawan. Kasla, saanan nga asawa ti pangibilbilangam kanyak. Adula amin nga ibagbagam. Talaga mo't asaan kang asawa, kasaan tamot anak kasar. Takamalangan. Patrick! Agsubli ka ditoy! Di nagpanawan, Patrick! Patrick! Nay, adda ka mat, Kristi, anak ka. Wen tatang, kadwak ti anak ko. Dito'y kami pailaeng man balayo ang maturog. Ay, katuan, nasaya at mo tayong pasyar mo ti apo ko may. Apay adi yung matkadwa ni Patrick. Talong nga aldawan asaan na nagawawin ni Patrick tatang. Anya, Orayo kasukunan da kami dito'y balay tatang. napanan na kano aya. Diyak mo tatang. Kanayon ngamin amarabyan. Isu asinitak. Idikwan, inapanak matan. Aging ga, nagrekyar kami. Pimanaw, katsaanan ang nagawawid iti talong nga aldaw. Iswa, masursurunak tatang. Sino ka? Apay nga da ka dito'y balay mi. Siya ti asawa ni Patrick. Sika, asino ka? Anya?
Anay ko, di nakpadpadasan si ka, babae. Tauray masikugak, kabalak ti makiginubal kan ka. Anya, ulitin man ti kinunam. Christy, pangasim. Di ka giskandalo diti palay ko. Vanessa, honey, umulat ka niti sirekta. Kasarita klabi it dati ababay. Okay, honey. Sumaruno ka dagos, well. Anya, di kayat asawin da ito'y Patrick. Nadingitag, ngam ni Vanessa ti ay ayatag. Isa pumanaw kayon diti balay ko. Anya, awanan kiti bain, Patrick. Kalpasan ti ado ba nagsakripisyo kiti danam? Kasto niya ang ti subad mo? Apay! Apay, anaramin mo di kastoy kanyak, Patrick. Apay! Aklonan tan tigasat ta. Nalabit asana data tinaitunay nga para kitong galmaysa. Di mo mabalin nga ipilit ti bagim kanyak. Ta saan kan nga ay ayatan. Ngam no di mo kayat ti pumanaw di ti balay. Okay lang matkading orag naan kayo dito. Ipagpagapog iti anak ta. Isu na lang, taanusan nyo ti agyan iti may sa asilid iti baba. Tada kami kan ni Vanessa, ti agyan iti silid ta. Ni Patrick ti umuna nga ayat ko. Jakman amo ngem talaga ana iturad ko asinukir dagiti dadakkel ko gapuken ko ana. Ado ti insakripisyok, ado ti napukaw ko gapu iti bulsek a panagayat ko iti lalaki asaan met gayam a mapagtalkan. Agbabawi akman ngem naladawon ti amin. No siguro tadyak sinukir dagiti dadakkel ko nalabit a may saak itan a professional. Ita Miss F, agnanaed kami nga agina dito'y balay dagiti dadakkel ko. Kinapudno na mababainak kadakwada, ngamin kinnan ko dagiti insawsawang ko idi. Ngam oray no kasta, saandak aginura, ngam kitdi ad-addapay nga inpatagdak. Al-alukuyan dak amang ituloy manen iti panagadal ko, ngam kasla masadutak metten. Kasla kay kayat kon ti agtrabaho. Aging galaangan dito'y Miss F. To'y pagayam mo, Christy. Ken ka pagayam, Christy. Di mon sayangan ti may kadwa agundaway nga it-ited dagiti dadakkel mo pagayam ko. Ituloy mo kit di ti agadal. Panunutem ti anak mo. Panunutem ti masakbayan yo nga agina. Saan nga agnanayon ket adda dagiti dadakkel mo amang tultulong ken ka. Bumakbaket ken lumaklakay dan. Isu asapay kuma taag panunot ka anaimbag. Alakastan pagayam Christy, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengay. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngag.
Maminsan pa'y pagyamanan da kayo manen amin, gapo iti awan sarday na ngaing kay panang tartarabay, dito'y nanumo a channel tayo. Thank you kadagiti comments kan kablaaw yo. Namnamaan nyo anabasa mi amin dagita, kat maaddaan tayon tumanan iti gundaway tapno mangibasa kadagita akablaaw yo. Ti surat ngayon tayo drama ita kat manipod kanipagayam tayo at Trixie. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang ta mapagasatan met a maibasa kan maidrama to'y surat ko, kidawak nga awagan na kumalatan itinagan at Trixie. Tubuak ti probinsya ti Kalinga, ngam iti agdama kat addaak dito'y Bagyo. Naawisak met a nagsurat tapno inak ibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko ajak to pulos malipatan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi naamamok ni Limbert. Naisem, nasingpet, jolly, nagagat, guwapo, ken padak adi-adal. Wen Miss F, amin aberberukan ti maysa a babae iti maysa a lalaki ket addan ken ni Limbert. Dua atawan mimetten nga agam amo. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man dagiti pasamak. Talagang sagad ding stress kayo di trabaho, mahal Trixie. Ay, naku namon, Limbert. Iso nga rod nga inawis ka dito eh. Barbarang mayaw-awan ko man tidudukot ko. Wala. Sigurado ang maiyaw awan mo dayta. Nangruna kit siyak ti kaduam. Iso nga rod asikati inayabahak. Ngamin, panagis-isem mo pa'y laang. Lumaglag-anan tiriknak. Ayos ah. Isa takman na ita ngayon bagam Trixie. Okay. Cheers! Hello, Limbert. Nakaawit ka din? Well, itay pa Kalkalpas ko lang nga nag-shower. Agitaak matan. Nasaya at mat nga rin no kasta. Thank you, Gayam. Iti panangitulod mo kanyak itay, ha? No problem. Siyak hindi at rumbang agyaman kan ka. Ngamin, nakainumak manin iti libre. Anya? Sika talaga. Ang puwera ang Limbert. Panagriknak kat talaga alimag antiriknak. Gabo kadagiti advices mo. Iso thank you, ha? Kasano laangan. No awan ka anangan andingay kanyak. Nawa na ka ke amangan no aging gayta. Katatta ka pa'y langi jebar. Agsang sangit ngag may sa. Anya? Hoy, saan nakakastaan niya? Yok. Abay, di ka ba'y mga turturog? Ay, makaturturo ka nga, Rudan. Maturog ta nga rudan. Ituloy tantulangin tayo agchika inton bigat. Okay, sige nga, Rudan. Good night. Good night to Limbert. Trixie iha, Mama? masansan sabot tanti panang sukon kan panang itulod ni Limbert kan kaditi balay. When, Mama? Inangaw ko laang mat, asukunan kan itulod nak. Ngam pinaypayso na matan. Adamot nga 20 kotsem, iha. Apay adi mo usaran. Iti kasta, saan mo't amataktak ni Limbert, nga umay mang suksukon kan mangitultulod kan ka. Masadutak mat nga Rudan nga agmaneho, Mama. Sana bale? Tao kailangan mat kanilimbert dayjay. Kan may sa, asidaglaang mat tipang suksukunan kan pangitultuludan na kanya. Saan mat nga dayo? Wan nga mataktak mo't jay tao. Okay laang kan kwa na dayjay, Mama. Danag yun aya. Makaam mo ka, iha. Angam niya. Di ka nayon ko nga ibilin kan ka. Di ka kumabastag talak iti lalaki adi mo pa'y unay am mo. Narigatan. Wen ka di, Mama. Awan rin ba nga pagdanagan yung kanyak? Balasang akon. Adda akon iti husto nga edad. Amo kon tinasaya at kansaan para kanya. Wow!
Ad mintas kay ti outfit mo ita, Trixie. Agpaiso, Limbert. Well, maininlabak sa karudeng keng ka. Ay niya. Di nakman rabakan iti kasta. Tamangan numamati ah. Awan mo lagas na nung bilang. Saan ka na eh? Ay sus. Agawa am kit didita tani aldawan. Amangan numaladawak iti trabaho. Well, mabitan da ito. Di kagdanag, tasan ka maladaw, boss. Siyak ni makam mo. Okay. I trust you, Limbert. Very good. Wala, mapanta nga rudan. Okay, boss, madam. Let's go. Basta nga eh, tinagbali matrabaho. Okay lang, Mat. Sa anak matunay anabannog ita. Siguro, awan tibus mo niya. Iso ako namasan ka pa anabannog. Husto ka. Talagang awan ni boss. Iso ahay-yahay kami amin ni Joe opisina. Kung nagtubay kay. Sabado kaya minton bigatan niya. Uy, abay ha. Adalakad mo inton bigat? Awan pa man. Ang no adayawis mo kay. Di adla. Anya nga tano, mapantayo ag beach ijala unyon. Wow! Mayat sa akin di kang paiso dahil ha. Agam, asino nga di ka duwatan mo bilang. Ibaga kada Sheila ka ni April. Sigurado akayat dagi jay ti mapan ag beach. Okay. Sige, naibagak met ka na Mark ni Clarence. Una, bareng kayat dati umay. Pilita kita, no di na kayat. Anya? May mayat mo lang, no do tayo niya. The more, the merrier ako na light English. Oy, girl! Oh, apay akas na ti panang matmat mo kanyak April. Kaslada kayat mo nga ibaga. Awan mat, girl. Maam-amay sa klaan kan ka. Sa bali ti auram ita. Nakalawlawag ti rupam. Maaliwalas sa paningin ako nada iti Tagalog. Anya? Sika talaga. Pudno ti ibagbagak, friend. Blooming ka ita. Ay sus! Awan kwartak, friend. Sana all. Dinakman ang angawan iti kasta April. Ang mga numamati akin ka. Pwera angaw, friend. Pudno ti ibagbagak. Walang halong biro. I-share mo man mat no anya ti sekreto. Iti kasta, saan lang asika ti blooming. In love ka anya. Anya? Ay na, tila madmadlaw mo mat April. Agawam kit iti agsukat. Tatumapog tamatan iti baybay. Kitaam o, datalaangan ti awan ijay. Okay, last question, friend. Anya day ta, friend? Boyfriend mo ka din ni Limbert? Ha? Dua kayo ka din, friend? Tila lawlaw at mat April. Umay kakit din, tani. Makadigdigos akon. Hi. Oh, Trixie. Apa ari mo kay ti cottage yo? Diyak nga din makaturog. Umayak ko mamagna-magna. Idi nakita ka nakatugaw dito eh. Magpata ang aruda. Diyak maglaing makaturo. Sa aring buwana. Kahit matipid. Sige. Mapitlaing aruda. Tamang alaki ti cooler. Oops. Oh. Atoy. Agyaman na Limbert. Awan na nyaman na. Basta siya. Kasi naon nagtipang panunod ma. Ada ka di parikot. Ha? Awa? At talagang digit bahala ka malagit ko. Kung kaladahak dito igit ti baybay. Kas kumay di anya. Awan? Lipatan mo tinibaga. Uminom takid di. Parang maanat amat lang titurog ta. Cheers! Cheers! I love you, Trixie.
Limbert, Pasensya ka na. Nagtiya akong malabdan ti Paki. Limbert, I love you. I love you too, Limbert. Trixie, iha. Mama? Umay ka mga na. Aldawan. Apay, di ka kadisumbro kiti trabahom. Saan, Mama? Madi namin tibagbagi. Aniya? Ha? Nay, apa yan? Anyat mapaspasamak kan ka anak ko. Jack, magustuhan ti amot timprito asina, Mama. Aniya? Mabit lang, Mama. Mapanak labit iti banyo. Agsubliak met lang. Diyos ko, sapay ko mata nagbidutak iti atap ko. Sapay ko maapo. Masikog ka ko nam? Abay nga akas na tilang ang friend. Rumbang nalaang ko maamaragsakan ka. Ngamin, maadaan kayan iti anak kini Limbert. April. Apa yan, Trixie? Anda ka di parikot? Awan, my friend. Apay nga rod nga agluwa ka matan. Kuan. Awan daytoy April. Nalabit wala ang niragsak daytoy, friend. Ibagam kit di kinilimbert, tagkalay sa kayon. Itikas na, agsimpa kayo matan. Di yun ibaybayad, friend. Agkalay sa kayo kit din. Itikas na, agdaman pakisalaan. Barang makitak matan ni Mr. Right ko. Anya nga tano, agkalay sa tan Limbert. Anya? Kasanong agkalay sa ata? Kasaan tamat nga agayan ayat? Uwan, nga masikog ako ang Limbert. Anya? Masikog ka ko nam? Trixie? Uwan, talwa bulan tin inawag. Anya? Kasano nga? Di mo ibaga, di mo malagip tinapasamak kadatay dyan la unyon. Agwa. Saan ba't nga itikas ta, Trixie? Anya, Limbert. Awan matrelasyon ta. Saan ka di? Limbert. Saan ta nga gaya na yan? Ngamin, saan ka mat-apulos nga inaram? Anya. Sorry, Trixie, ah. Pasensya kan. No itaklaan nga ibaga da ito ka. Ang maadda nga min kayan ayat ko'y di balasiw taaw. Kat umadanin ti panagawid na. Anya. Kasanong aklarod itan, Limbert. Kasano ti anak ta. Tsak matkid di talikodan, ti responsibilidad ko kas ama ti ubing. Di kang danag. Takasaritak to ni Sylvia, ibagak to ken kwa na ti maipapan, idarakta. Unay kamot lakit din aya, Trixie. Doon namin anumat a pinalpalagipan ka. Kamday kamot la tanagan anad. Mama. Una yan. Ay, Diyos ko. Maulit ka di manan tinapasamak idi kaniya. Sorry, Mama. Sorry. Ay, ala, pustunan anak ko. Anya ngay nga rod. No talaga nga isutigasat ta nga gina. Mama. Adda ditan. Tirumbang nga aramidam. Kat aywanam ti sikog mo, anak ko. Padakkelam tumot ti anak mo, akas iti padang padakkel ko kan ka. Numakal ka di man ti anak ko. Nga awan mabangunan na nga ama. Mama. Ay, Numakal ka di matakas kanyak. At di na mapanasan ti kumpleto a pamilya. Nangruna ti panangipatag ti maysa nga ama. ay kat anya ngay nga rod. No isumat ti gasat mo, anak ko. Una yan, Mama. Una yan. Basol mo matlaang, iha. Mama. Inyunay-unay kumatkan ka, asaan ka arumbangag talag iti lalaki, adi mo am-am mo. Ang amdi ka matdimngag kanyak, anak ko.
Nagdakalan ti tiyan mo, girl. Wen nga ron, duwalaan abulan ti palabsan. Aga nakakton. Ay, di naktuliplipatan nga alaan aninang ti anak mo, ha? Siyempre, Aywan gayam. Kumusta kayo matan kinilimbert? Ay na, di mon ipalagip day dya at tao, friend. Naragsakan iti na ti sabali a babae. Sayangan niya. Ti amok ini, katda kayon ti agasawa. Angam saan matgayam. Nakalalailo kayo pa'y idi iti tunggal maysa. Iso at talaga nga ti amomi, kat agayan ayat kayo. Ti amuyo ngam kinapudno na, saan? Sayang. Sayang at talaga, friend. Talaga sayang. Talaga akas ta ti biyag, friend. Nalabit asaan ada kami kanilimbert, ti paray ti tunggal maysa. Iso na pasamak ti kastoy. Friend, Basol ko magkiti. Ngamin, nang namnama ak. Impaay ko matamin kan kwa na. Intad ko ti amin. Jack amo, no apay asaan ang nagbalin anapod no kanyak ni Limbert. Jack ni namnama. Akas to'y ang gayam ti pagtongpalan ti amin. Akseptar ko magkit din. Nasakit. Kailangak matan ti ag-move on. Para iti napimpintas amasakbayan mi nga agina. Miss F, kasla nag-sink in amin kanyak tinapalabas ti inak. Agpada kami ngamin iti sitwasyon. May samet lang ngamin a disgrasyada ti inak. Nasikugan ti maysa a pamilyadon, ket siyak tinagbalin a bunga ti saan a maiparbeng nga ayan ayat da. Kinasaritak pa'y itinaminsan ni Limbert, ngem talaga adinak kanumabalin nga ikalaysa, gapo ta saan met asyak ti ay ayatan na. Miss F, nagbalinak a dispirada. Nang namnamaak, kadagiti inpakpakita ken inparparik na ni Limbert kanyak. Ti amok ket ipatpateg ken ay ayatan nakmet, kas iti panagayat ken panangipateg ko kenkwana. Ngem nagbidutak. Ngamin, nainkabsatan laang kano tirik na kanyak. Kalpasan ti sumagmamano abulan, kabayatan ti panagsikog ko, sinmangpet ti nobya na ket nagkalaysada. Ita, agmaysa atawan metten ti anak ko. Awan met kit di parikot ko, gaputa suportado met ni Limbert iti anak mi. Agkit kita damet, ngem saan da amabalin ti agden na, gaputa adda metten pamilya ni Limbert. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Trixie. Ken ka pagayam, Trixie. Saan adakes ti agayat? Ngamin, tao tayo laeng amakarik na iti dayta. Tunggal maysa kada tayo adakarbengan na nga agayat ken paayat. Ngamrumbang na lang kumangain klarong pay ti amin maipapan kada kayo ken ni Limbert sakbay nga inted mo ti bagim ken kuana. Naibagam dito'y surat mo adwa atawan ti panagkadwa wenno panagamamuyo. Iti dayjay a kinabayag ti panagamamuyo, di mo man laang dinamag wenno sinaludsod no kasano ti relationship status na? Ngaman niya ngay nga rod, adda ditan pagayam ko. Nalpasan, tinapatag ita mangmangted iti sustento dita anakyo. Husto laang ti kunam nga ag-move on kan. Aywanan, ipatag ken padakkelem ti anak mo nga adda buteng na iti Dios. Iti kasta ket agbalinto a nasayaat ti anak mo. Alakastan pagayam, Trixie, ket pagyamanak unay ti ingkapanagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.